Si haces algo como una fogata, pero que en el edificio llueva. Hostia, mira. Buena idea, tío. Buena idea, furrito. Buena idea. Buena idea, furrito. De verdad, buena idea. Sí, sí, sí. Exacto, eso lo voy a hacer. Lo voy a hacer, furrito. Muy buena idea. Vale, a ver, esto...